San José. Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oh custodio y Padre de vírgenes, glorioso San José, a cuya fiel guarda fueron encomendadas la misma inocencia, Cristo Jesús y la Virgen de las Vírgenes María, por estos dos seres queridos, Jesús y María, os ruego y suplico me alcancéis la gracia de que, manteniéndome puro en la mente, limpio en el corazón y casto en el cuerpo, sea siempre siervo fiel de Jesús y María. Amén. La piedad que te hará agradable a Dios y que te consagrará enteramente a su servicio consiste en hacer todo lo que Él quiere y en cumplir lo que desea de ti precisamente en el tiempo, el lugar y las circunstancias en que te coloca. De este modo llegué a un grado de virtud sublime. Estaba siempre, es verdad, en disposición de sacrificar a la voluntad de Dios todo lo que yo podía tener de más precioso y más querido: mi bien, mi tiempo, mi libertad, mi reputación y mi vida. Pero cuando el Señor nada de heroico me exigía, me esforzaba en animar mis acciones ordinarias con un gran espíritu de caridad, no atendiendo al número y a la calidad de mis obras, sino a la honra de poder con ellas agradar a Dios. Todo lo que lleva la señal de la voluntad de Dios y de su agrado es grande, por pequeño que sea en sí mismo. Si el amor de Dios se manifiesta con más generosidad en los grandes sacrificios, en los pequeños, repetidos continuamente, descubre más atención. Por el dolor y las dudas al ver encinta a tu virginal esposa, y por el gozo de conocer la encarnación del Hijo de Dios. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Por el dolor de ver nacer al Mesías en gran pobreza, y por el gozo de la adoración de los ángeles y los pastores. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Por el dolor de la sangre derramada de Jesús en la circuncisión, y por el gozo de poder llamarlo Jesús, Salvador. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Por el dolor de conocer, por la profecía de Simeón, los sufrimientos de Jesús y María, y por el gozo de que por ellos se salvarían innumerables almas. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Por el dolor de ver amenazada de muerte la vida del Hijo, y por el gozo de poder huir acompañado de Jesús y María. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Por el dolor y temor de nuevos peligros en Judá, y por el gozo de regresar con tu familia a Nazaret. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Por el dolor de perder al niño Jesús en el templo, y por el gozo de hallarlo entre los doctores. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dios te salve, oh José, esposo de María, lleno de gracia, Jesús y su madre están contigo. Bendito tú eres entre todos los hombres, y bendito
es Jesús, el Hijo de María. San José, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.